Yine bir ormana daldık. Lemurları arıyoruz. Hatırlıyorsanız eskiden bir belgesel vardı. Orada Zaboomafoo diye bağırıyorlardı. Yumuşacıksın lan, ne güzel. Güneş doğar doğmaz yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Çünkü Madagaskar'da geceleri yolculuk yapmak çok tehlikeli. Hiç ışık yok ve kötü gruplar geceleri araçların önünü kesip para alıyorlarmış ya da kaçırabiliyorlarmış. Bu yüzden gündüzleri sabah erkenden yola çıkıyoruz. Yine bir ormana daldık. Lemurları arıyoruz. Burada daha büyük bir tür var. Ama en büyüğü değil. Bakalım görebileceğiz mi? Evet, tepedeler. Aşağı çağırıyor şimdi muzla. Geliyor. Terus ya, main akrobat. Ve karşınızda Zaboo. Hatırlıyorsanız eskiden bir belgesel vardı. Orada Zaboomafoo diye bağırıyorlardı. Ve lemur hoplaya zıplaya geliyordu gördüğünüz gibi. Bize de geldi şu an. Sifaka türünde bir lemur bu. Şimdi Zaboo'yu besleyelim biraz. Muzları çok seviyorlar. They like only trees. Yeah, just only trees in the grass. Is that touch?
passe la question. Yumuşacıksın lan, ne güzel. Sifakaların boyları bu kadar maksimum. 45-50 santim civarı. 3 ile 6 kilo arasında değişiyor. Toplam ömürleri de 20 sene civarında. Yerde yürüyemiyorlar. Bacakları çok uzun olduğu için ama gördüğünüz inanılmaz uzağa atlayabiliyor. Bu bacakları sayesinde. The form is just like the leaves in the fruit in the forest. Is that breathe is the The favorite fruit, banana. Banana. Leaf. These leaves. Like this? Yeah. Lemur.